Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Her gün biz sizä açıklêêrız önemli haberleri, her gün biz tanıştırêrız sizi talantlı insannarlan. Büün dä ayırı diil. İsteerim söleyim, ani bu yıl Dionis Tanasoglunun adına Gagauz Milli Teatrosu 25-inci yıldönümünü nişannêêr. Bu ay aktörlar kendi eni sezonunu "Körlerin dünnesi" spektakliylän açêrlar. Önemli, ani açılış olacek Komrat kasabasında. Studiyamızda, elbetki, musaafirlerimiz Çadır kasabasından, Milli teatrosunun öndercisi Mihail Konstantinov hem "Körlerin dünnesi" spektaklinin rejissörü Denis Baburin. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? Nasıl keyfiniz? Всё хорошо. Hepsi gözäl. Bütün ürektän isteeriz açmaa, nicä dener, 25-inci teatro sezonunu. Bän isteerim sizi kutlamaa bu gözäl yortuylan, teatro sezonunun başlamasınnan. Önemli, ani şindi momentlär gider, açan kalêr bir-iki saat bu gözäl yortunun açılmasına, çok işlär var, çok hazırlanmaklar var. Deerim yortu ki, artistä çıkmaa sţenaya bu bir büük başış. O, siz teatronun açılmasınnan, sezonunnan verersiniz ölä bir büük soluk bizä, insana, kulturamıza, bütün halkımıza. Ne türlü işlär şindi gider, ne türlü işleri başarêrsınız şindi bu momentlerdä? Şindi, çünkü Çadır kasabasında kultura evindä gider düzgünnük. Biz her zaman, her yılın açardık teatro sezonnarımızı geçti yıllarda Çadır kasabanın kultura evindä. Ama bu sıra biz açacez teatro sezonumuzu Komrat kasabanın kultura evindä. 17-sindä, bu ayın 17-sindä, saat 6-da avşamüstü Komrat siiredicileri bekleriz. Buyurun, gelin. "Körlerin dünnesi" spektaklisinnän isteeriz açmaa sezonu. Te bu. Şindilik ama ne momentlär gider şindi? Şindi hazırlanêrsınız, taa şindi repetiţiyalar gideceklär. Şindi büün biz dekoraţiyayı erleştireriz kultura evindä, sţenada, Çadır kendi şapkalarımızı, ne var bizdä, onnarı getirdik. Şindi onnarı erleştireriz. Ani olsun meraklı, nicä lääzım olsun spektakldä. 25 yıl sıra vardı geçirersiniz bu gözäl teatro sezonunu, açêrsınız onu, ilerledersiniz. Önemli, ani gagauz dilindä olêr açılışlar, spektakli gagauz dilindä. Bu spektakli ayırdınız, "Körlerin dünnesi". Neydän onu seçtiniz? Ani o tukmaa açacek. Bıldır biz, elbetki, eni spektakl koymaa deyni okuyêrız çok pyesa, da o çoyundan ayırêrız bir. Bıldır Denis okudu pyesayı "Körlerin dünnesi", Nikolay Koledan yazarına görä. Da meraklandık hepsimiz, da kararladık bu spektakl koymaa. Da Denis aldı cuvabı kendi üstünä, ani o koyacek nicä rejissör, dedi, ne dedi, onu da yaptı. Şindi zor insanı şaştırmaa, ani nesoy spektakl koymaa da beensin insan, beensin aktörlar, nasıl seçildi, çünkü repertuarı kurmaa bu zor bir iş, ani olsun gözäl oyun da olsun, gözäl aktörlar da göstersin kendilerini, insan da beensin. Nasıl seçtiniz repertuarı? Bän söleyecäm rus dilindä. Olmasın benim dili pek kötü. Ну, во-первых, всем здравствуйте, всем добрый день. Гагаузский национальный театр рад всех приветствовать. И мы тоже поздравляем всех наших зрителей с нашим, по-моему, это юбилейный 25-й сезон, да, Михаил Дмитриевич? Вот. Ну, по поводу выбора пьесы, так понимаю, да, вопрос был? Дело в том, что наши люди почему-то вот в основном у всех сложилось такое впечатление, что театр — это комедия, это где прийти посмеяться. Вот. Но, на мой взгляд, моё мнение, что театр, да, в театре комедия, комедия. Но театр ещё должен научить людей, если не научить, то заставить их размышлять и думать. Размышлять и думать в первую очередь о любви, потому что Все спектакли, все пьесы, будь то комедия, будь то драма, о любви. Если в ней нет любви, ничего не получится. Вот. Ну, это такое моё мнение, да. Вот, театр должен задавать вопросы. Кто я, что я, что я делаю, зачем я это делаю, почему я это делаю. Вот. И, ну, дело в том, что ещё со времён учёбы я сам люблю читать много, читаю много, как и раньше, так и сейчас. И ещё со времён учёбы, ну, у меня постепенно сложилась папочка, будем так говорить, любимых пьес, ну, по размеру, ну, допустим, ну, вот так. Ну, на ближайшие 50 лет хватит, дальше будем выбирать что-нибудь другое уже, да. Ну, как же вы из такой огромной кучи выбрали всё-таки вот то, что по душе подошло всем? Ну, в первую очередь всегда надо исходить из актуальности. Дело в том, что Николай Коляда, драматург, мы с ним давно находимся в переписке, российский драматург из Екатеринбурга. Он написал эту пьесу ещё в 98-м или 99-м году, переложив рассказ Герберта Уэллса, фантастический рассказ «Страна слепых», в пьесу. Видоизменив её, конечно же, ну и мы тоже видоизменили пьесу по-своему, как я это увидел, как мы это захотели сделать. Спектакль заставляет задуматься. О чём? Spektaklin maanası ne? Спектакль о человеке, о любви и о месте человека в этом мире. Лейтмотивом спектакля звучит вот такая вот фраза. Я думаю, вы согласитесь, что сейчас она как никогда актуальна. Нет ничего страшнее слепоты зрячих, глухоты слышащих. Вот. Вот он лейтмотив. Философия. Да. Я вообще люблю больше такие драматические произведения, которые, вот как я уже сказал, будут задавать вопрос. Почему? Зачем? Что? И вот как на примере, если мы увидим хотя бы одного зрителя в зале, который не аплодирует, а задумался, ушёл в себя, значит, мы сделали свою работу правильно. Замечательно. Так вот, как-то так. Gagauz dilinä çevirmää spektakli, bu kolay diil. Nasıl kararladınız koymaa hem rus dilindä, hem gagauz dilindä? Çünkü aktörlar, baş aktör, главный, да, главный aktör, o da pek bilmeer gagauz dilini, ölä mi? O biler gagauz dilini, ama kolay ölä pek diil. Fikirini sölämeer, nicä rus dilindä var nicä sölesin. Ama üürendi dä gözäl söleer. Ondan sorêrım, ani kolay diil, nasıl bu fikirä geldiniz? Нет, ну, понимаете, мы Гагаузский национальный театр, мы должны показывать на гагаузском языке, но в то же самое время... Bu sizin ön davanız. Ölä. Но в то же самое время мы не должны забывать о том, что у нас есть и русскоговорящие люди, вот. Есть и молдавскоговорящие, не знающие гагаузского языка, но знающие русский язык. Соответственно, театр должен быть для всех. Вот, да, пьеса сама на русском языке. Она была переведена, мы собрали, по-моему, из трёх переводов. Да. Мы собрали три перевода. Ещё мы обработали, переделали эту пьесу на гагаузский язык. То есть, потому что, знаете, люди, там один диалект, в другом населённом пункте другой, в третьем третий. И чтобы скомпоновать нечто вот, понятное, и уже поработали непосредственно над окончательным вариантом пьесы из трёх переводов в один. Вот. Ну и да, у нас и гагаузоговорящие актёры в театре, и русскоговорящие актёры. Мне легче работать на русском языке. А вот, а уже потом, перекладывая мизансцены, перекладывая отношение актёров к своему образу, к своему персонажу, к своему герою, уже для актёров, которые знают текст, в этом нет ничего такого сложного. Я сам, когда играю на гагаузском языке, для начала я должен понимать, что я говорю, пропустить через себя, через призму своей души, своего сердца, темперамента героя, и уже потом переложить на гагаузский язык эту психоорганику актёра. Bu iş tä pek kolay diil, çünkü rus dilindä siz bilersiniz, herbir laf, herbir emoţiya, движение, gagauzça yardımcı olêrsınız biri-birlerinizä ya da şansora o kadar duyêrsın bu spektakli, ani bilersin, ne sölener, annêêrsın, hepsi emoţiyaları. Я так думаю, что наши актёры уже смогут сыграть и на английском языке, и Шекспира в оригинале, если что, вот. Главное просто осознавать себя на сцене. Забыть, что ты Денис, что ты Михаил, что ты Валентина, что ты Наталья. Просто забыть и уйти. Ты Педро, ты Нунес, ты Медина, ты тот герой, которого ты представляешь на сцене. Spektakli rus dilindä «Страна слепых», onu aktörlar göstererlär türlü devletlerdä. Herkezi gösterer başka türlü. Siz nasıl yaptınız ölä, ani benzämeyäsiniz başka teatroların spektakllerinä, göstermeklerinä? Elbetki, başka devletlerdä, neredä biz dä internettä siirettik başkaların işini, bu spektakli nicä koydular, elbetki, biz onnardan örnek almêêrız. Neçin ki bizim var kendi, kim sţenografiya düzer, kendi var kişimiz. Var nasıl söläsiniz onnarı? Açıklayasınız, kim sizä yardımcı olêr, kim sizin komandanız? Çekedecäm, ani hepsindän büük cuvaplıı götürer rejissör bu spektakldä. O baş, nicä sayılêr, spektaklin başı. Sora ardına gider sţenograf. Kim yapêr maket, nesoy lääzım dekoraţiya olsun, nesoy dekoraţiya olsun, ne türlü olsun, kostümlar, rekvizitlär, hepsi bu sţenografın işi. Ama bunnarı da hepsini обсуждаете вместе, bunnarı da hepsini lafedersiniz. Конечно, да, худсовет, уже непосредственно приходим к одному общему сценическому решению, к образному решению сцены. Sora ne sţenograf yaptı te o makettän, te o resimnerdän lääzım resimci, dekor resimcisi. İsteerim söläsiniz, назовите фамилии, я хотела бы знать, кто за кадром. Kim kalêr arkada da. Аня Жданова sţenografiya yaptı. O şindi Moskvada yaşêêr. O sizin kızınız. O benim kızım, elbetki. Gider babasının adımlarını. Так что у нас такой получился международный спектакль. Супер. Вот, да. Главный результат. O benim kızım, bıldır bu yıl gelämedilär, ama bıldır geldiydilär yazın da, taman oldu, ölä uydu, ani yardımcı oldu, ani oldu yardımcı. Uydu hem laflarınız, hem dä duygularınız. Дело в том, что она с первого раза поняла, что я хочу видеть на сцене. Когда принесла макет, я сказал: «Да, всё». И ничего не переделывалось. А уже потом, соответственно, наш художник-декоратор уже сделал свою работу и... Resimci dekor, o, taa teatrun açılmasından beeri çalışêr bizimnän, Dmitriy Stefoglu. O da te o makettän alıp yaptı büük dekorları hepsini. Kendi elinnän yaptı. Ondan sora var resimci, modeler. Kim hazırlêêr ruba taraflarını? Tadiyeva Lidiya, o ruba taraflarından, genä eskiz yapılı, te o eskizlardan sora dikildi o rubalar hepsi. Ondan sora şafk, kim kurêr şafkı, İvan Gergelici. Bu da pek önemli, çünkü şafktan lääzım görünsün islää aktör. Onsuz, şafksız o olêr tunuk spektakl. Ama şafklan açan, şafk oynêêr. Açan şafk oynêêr, incä bir uurda aktörların oynamasınnan, hem oynêêr, hem işleer. Muzık işlemesini, muzıkayı da topladı ses rejissörü. Ses rejissörü Yuriy Tatarlı. O kendisi topladı hepsi, Denisnän barabar. Мы с ним обсуждали, что в каком моменте, какую музыку я хочу видеть, какой направленности, какого стиля. И уже непосредственно Юрий Николаевич, вот тоже у нас получился такой вот тандем и с ним, со всеми абсолютно, что мы сразу поняли, что нам нужно для этого спектакля, какая музыка, какой свет в общей композиции, да. Ну и, соответственно, особую, вот как бы такую свою магию театра, свою энергетику внесли хореографы. Это Дмитрий Ахмадиев, заслуженный артист Приднестровской Молдавской Республики, главный режиссёр Приднестровского драматического театра имени Надежды Аронецкой, Ольга Якименко, тоже с Приднестровья, тоже хореограф, работающий в основном в стиле контемпорари. Вот. И я просто сказал им: «Дим, Оль, мне нужны вот такие танцы. Мне нужна сцена любви, Мне нужен ритуальный танец племени, будем так говорить, называем это страну, либо это племенем. Мне нужны переходы здесь, нужны переходы здесь. Всё. Они сделали свою работу на 10 баллов. Ну, если была бы 20-балльная система, конечно, оценилась бы больше, да. Но вот именно потому что спектакль в композиции с музыкой, с хореографией, он составляет нечто большее, чем вот просто выйти, проговорить текст, уйти со сцены. Если нет спектакля, никаких хореографических моментов, переходов, ну, он смотрится немножко скучновато. Ну, а Дмитрий Шамилевич уже непосредственно с Ольгой вместе создали такой, можно сказать, даже это получились балетные номера целые, исходя из возможностей наших актёров. Да, мы сами даже не подозревали, что мы так можем двигаться по сцене под музыку, что мы так можем двигаться в хореографии, вот. Milli teatrın aktörları 100 proţentä var nasıl hepsini yapsınnar, hem yapêrlar da bizi sevindirerlär. İsteerim teklif etmää sizi hem siiredicileri bakmaa bu spektaklin bir parçacıını da ileri dooru programamızı ilerletmää. Hadi bakalım. Gözäl bir spektaklin parçacıını gördük. Sanêrım ki, siiredicilär büük havezlän isteerim gitsinnär dä görsünnär bütünnä onu doludan. Bu sezonda sezonun repertuarını isteerim açıklayasınız. Ne olacek kolaylıkların siiredicilerin görmää? Ne spektakller, ne kasabalarda? Elbetki, biz er yılın, er bir sezona deyni koyêrız plannarımıza, ani repertuarda te bu spektakller oynasınnar, te bu spektaklleri siiredicilerä göstermää. Bu yıl, deyecez, var ölä spektakller, ani çok yıl şansora bizim teatrumuzda repertuarda durêrlar, gösterilerlär siiredicilerä. Da bu yıl da o spektaklleri biz gösterecez siiredicilerä. Deyecez, Dionis Tanasoglunun yazarına görä "Oglan Emilänka". Bu spektakli biz çekettik ilk aydan, yanvar ayından, büünkü günä dä var nicä sölemää, biz küülerdä gezip gösterdik bu spektakli. Hepsi küüleri taa etiştirämedik. Da bu üzerä yılın bitkisinä, bu sezonun bitkisinä dä isteeriz başarılamaa hepsi küülerdä göstermää bu spektakli "Oglan Emilänka". Çok gözäl geçti. Bän dä gördüm bu spektakli. Savaşêrım göreyim hepsi spektakli, angıları konulêrlar sizin aktörlarlan çok üüsek uurda, hem dä çok, çok gözäl. Hem te bu "Körlerin dünnesi" spektaklisini hem rus dilindä, hem gagauz dilindä, elbetki, erindä Çadırda göstermää, açan düzeceklär, kultura evindä başarılanacek bu düzgünnük. Hem dä neredä yakışık göstermää, neredä var ölä sţenalar, neredä yakışık bizä göstermää, bu çıkıp o küülerdä gösterecez bu spektakli. Deyni o, bu spektakli göstermää deyni lääzım ölä er, neredä var nasıl erleştirmää dekoraţiyalarımızı, hem dä neredä yakışık bizim aktörlara çalışmaa. Deyni bu dinamikli bu spektakl. Te, nicä Deniz dedi, horeografiya, meraklı horeografiya da var orada. Da o üzerä bizä lääzım meydan, sţena. Çünkü bu sefer bu spektakldä kaç kişi oynêêr aktörlar? 12. 12, 12 kişi. 12. Gerçektän büük lääzım olsun. Почти вся актёрская труппа. Sora çocuklara, uşaklara deyni var bizdä spektakller. Doktor Aybolit, biz onu çekettik geçti sezonda genä göstermää, biz onu ileri koyduyduk 6-7 yıl geeri, ne zaman geçtiydik hepsi küülerdän. Şindi genä, var nicä sölemää, dirilttik bu spektakli. Genä enidän sergidän aldık da çıkardık sţenaya. Da çekettik geçtiki sezonda göstermää, bu sezonda ileri dooru bu spektakli gösterecez küülerdä uşaklara. Çok gözäl bir fikir, çünkü sizin siiredicileriniz küçük yaştan büük yaşa kadar da hepsi gelerlär, katılêrlar, görerlär bizim kulturamızı. Elbetki, bu çok önemli, ani uşaklara lääzım göstermää bu incä zanaatı, teatro incä zanaatı, bu bizim spektakllerimiz deyni, halis uşaklara deyni, uşak spektakllerinnän var er kerä üürederiz, üürenmäk spektaklleri. Neredä, var nicä sölemää, psihologiya gider, psihologiya, damarcı. İncä terbiye edilmäk olêr uşaklara. Ani dooruluk lääzım, kötülük olmasın, iilik lääzım olsun, ii enser kötülüü, tölä spektakller, nicä masallarda, hepsi masallarda ölä var. Hem dä önemli hem uşaklara, hem bizä, hepsinä, ani biz göreriz aktörü diridän. Biz göreriz onu, onun içini var, nasıl deyim, onun gözlerini, onun emoţiyalarını. Bunu yok nasıl başka televizorda görmää ya da başka erlerdä. Onu diridän göreriz, diri aktörları. Sora Todur Zanetin yazarına görä Mozgoroy, o da eni spektaklimiz bizim, her erdä biz onu gösterämedik. Deyni o da meraklı, dekoraţiya orada çok var. Da herbir küüdä biz onu yok nasıl gösterelim, ama biz ölä yaptık, ani var avtobusumuz, da biz küülerdän avtobuslan getirärdik Çadır kasabanın kultura evindä gösterärdik uşaklara bu spektakli. Elbetki, bu spektakl dä bizim repertuarımızda. Bu yıl da biz, bu sezonda da biz bu spektakli gösterecez uşaklara. Paalı Pamela spektakli, o da pek uygun, pek uygun, pek meraklı spektakl. Rejissör Tural Mustafayev, Azerbaycandan, Baku kasabasından. Ne gözäl, çoyu sizä yardımcı olêr, ölä gözäl baalantıları kurmuşsunuz bu 25 yıl içindä. Мы умеем дружить. Biz dostlaştık, var nicä türk teatro dünnesinnän, var nicä sölemää. Bravo, da, bravo. Katılıp halklararası teatro festivallerindä, bizim var dostlarımız, angıları isteerlär bizä yardımcı olmaa. Bilip, ne halda biz bulunêrız, neredä çalışêrız. Da o üzerä ona deerlär, siz yaşarkana sizä lääzım, nicä sölener, pamätnik koymaa, ne deerlär, yaşarkana. Neçinki herbir teatronun var kendi köşesi, kendi teatro evi, bizim taa yok. Da bu üzerä ona görüp, ne zor, bu zor halda çalışêrız da bölä spektakller koyêrız, bölä üüsek uurda spektakller koyêrız. Bu spektakllernän katılêrız diil sade devlet teatro festivallerinä, ama halklararası teatro festivallerindä, nicä Türkiyedä dä, Tataristanda da, Başkortostanda da. Da bu üzerä bizi üüsek sayêrlar bizi, gagauz teatrosunu, bizi çalışan kişileri gagauz teatrosunda, türk teatro dünnesindä bizi sayêrlar. Gözäl. Nasıl karşılêêr sizi siiredicilär bizim küülerdä, bizim Moldovada ya da hep aşırı taraflarda da? Doorudan sölemää, bizim küülerdä meraklı hem dä taa çok siiredici gelerlär bizim uşak spektakllerinä, bizim uşaklarımız gelerlär. Büük siiredici ölä Lääzım uyandırmaa onnarı. Ölä gelmeerlär. Bekim te bu, ani var çok problemalar yaşamak problemaları da bu üzerä bekim gelmeerlär. Problemalar çözülerlär, açan insan biraz döner kulturaya, çünkü o biraz hem dinnener, hem dä diiştirer fikirini. Нет, ну, знаете, вот к этому данному вопросу о проблеме взаимоотношения вот наших зрителей с театром. Вот в наш цифровой век, вот, ну да, люди, живущие в больших городах, они знакомы с театром, они знают, что такое театр, они соприкасаются с ним, начиная с самого маленького возраста. Я помню, в нашем детстве были колхозы, были меценаты, брали шефство над школами, различными предприятиями и, соответственно, вывозили в Кишинёв на спектакли. Привозили к нам спектакли, и театр Ликурич, и Чеховский театр. Ездили, помню, мы в старших классах в театр оперы и балета, ездили и в цирк. Ну, цирк — это тоже своего рода театр. Вот. И наше поколение как-то знает, что такое театр. Нынешнее поколение не все знают. Да, есть дети, подростки, у которых у родителей есть возможность вывозить ребят в Кишинёв на, там, в замечательный Чеховский театр, в замечательный театр с улицы Роз. Я говорю про русскоязычные театры. Вот. Но не у всех есть такая возможность. И, к сожалению, немножечко за 30 лет потерялась вот эта линия сцепки зритель-актёр. Зритель-актёр. Даже вот на обычных концертах у нас отсутствует даже у зрителя некая культура поведения, некая культура нахождения. Вот. То ли народ... Да, понятно, что есть много ситуационных проблем, бытовых проблем есть, но как-то эти проблемы чуть-чуть на какое-то время можно и отложить. И соприкоснуться непосредственно с тем, что происходит на сцене. Не знаю. Мне кажется, это надо воспитывать со школьной скамьи, с детсадовской скамьи. Вот это взаимоотношение зритель, актёр, театр, что такое театр, что такое кино. Потому что у многих нет такого разграничения. Думают, а что такое театр? Театр — это Comedy Club. Нет, абсолютно. Comedy Club и театр — две разные вещи. Театр — это КВН. КВН, театр — две разные вещи, абсолютно. Вот. Театр — это наша жизнь сквозь призму сцены, которая должна обучать зрителя, должна заставлять смеяться, должна заставлять плакать, должна заставлять, как я уже сказал, задавать вопросы и задуматься. Не знаю, ну, отсутствует вот это вот некое внешкольное воспитание в области культуры, искусства и всего остального. Театр — отражение нашей жизни. Вполне. Да. Aktör gibi kısmetli duyêrsınız mı kendilerinizi? Elbetki, söleyecäm ölä. Çünkü biz, bän dä, bilersiniz, benim üüredicim Dionis Tanasoglu, benim üüredicim dä, açan üüredärdi bizi, o därdi her kerä ölä: teatrosuz halk, o ölü bir halk. Vallahi, ani bu laflar benim dürttü damarlarımı da bän kararladım bütün yaşamamı baalamaa bu teatro incä zanaatınnan. Te o zamandan beeri, büünkü günädän bän çalışêrım, açan çıkêrım sţenaya, sţenadan sora kablederim ölä bir ilinnik, ani yaptım te bu işi, annêêrsınız mı? Ama çok kerä, açan çok vakıt çıkmêêrım sţenaya, nasıl etişmeer. Te bölä bizim yaşamamız, aktörların yaşamaları, ani bu bizim zanaatımız, bu bizim yaşamamız. Денис? Ну, я хочу сказать, что и коллеги могут это с лёгкостью подтвердить, что это некий образ жизни. Если ты служишь в театре, потому что в театре вот не работают, в театре служат. Это так издавна пошло. Служат театру, служат искусству. Ты просто постоянно должен находиться в неком поиске. В неком поиске своего образа, поиске своего героя, подмечать, замечать поведение других людей, происходящее вокруг тебя, для того, чтобы ты смог потом это применить к себе на сцене в том или ином образе. Знаете, какое самое большое удовлетворение? Когда ты вышел, отыграл свою роль, ты получил даже не аплодисменты, даже не цветы. Ты просто увидел в глазах зрителей удовлетворение. Ты увидел в них радость, ты увидел в них печаль, ты увидел в них боль, ты увидел в них восхищение. Ты заряжаешься этой энергетикой для того, чтобы жить, творить, служить театру дальше. Вот как-то так. И многие считают, да что там вот выйти на сцену, проговорить текст, всё. Ребят, это... Многие, кто не знает. Да, те, кто не знает, это заблуждение просто-напросто. Çoyu bilmeer, ne olêr arkada, çoyu bilmeer, ne kadar repetiţiyalar geçiriler, ne kadar suukta bekim durêrsınız, bekim sıcakta, ne kadar bu momentlär geçiriler, ani hazırlanmak momentleri. Ещё в советское время один из физиологов, я вот фамилию сейчас не помню, я вот наткнулся недавно на такой факт. Он просчитал, что за четырёхчасовую репетицию актёр переносит ту же самую физическую нагрузку, что он так сравнил банальные вещи, как при разгрузке одним человеком тонны цемента. Ну, тонны цемента или чего-то, я вот не помню. Ну, да, действительно так, ты выдыхаешься, ты теряешь свою энергию, ты заряжаешься энергией зрителя. Вот. Ну, вот что ещё говорят иногда: «А что вы, актёры, больше ничего делать не умеете?» Ребята, актёры умеют делать всё. Особенно в нашем Гагаузском национальном театре, когда мы и сварщики, мы и каменщики, мы и плотники, мы и художники, и швеи, как говорится, и швец, и жнец, и на дуде игрец, да. Вот, так что тоже нелёгкий труд. Вот, как-то так. 25-inci yıldönümünü Milli teatrosu nasıl nişannayacek? Biz ölä koyduk planımıza, ani eni spektaklinnän bu yortuyu, bizim yortumuzu geçirmää. Eni spektakl genä Dionis Tanasoglunun yazarına görä, Uzun kervan romanından alıp, Mihail Rezuneţ dramaturgiyi yazdı. Da o pyesaya görä biz çekettik şansora işlemää. Bencä Denis söledi, svarşçik tä, plotnik tä, te şindi biz dekoraţiyaları, var nicä sölemää, toplêêrız, düzeriz. Da isteeriz bölä geçirmää premyera spektaklisinnän. Saa olasınız. Bän dä sizi kutlêêrım. Hem dä isteerim yapasınız ölä bir teklif bizim siiredicilerimizä. Mutlaka cumartesi günü Komrat kasabasına gelsinnär. Денис, пожалуйста. Уважаемые зрители, земляки, ждём в субботу, 17 сентября, в Доме культуры «Комрат» на спектакль «Страна слепых», Körlerin dünnesi, на гагаузском языке. Знаю, что сейчас многие скажут: «Почему не на русском? Мы не понимаем гагаузский». Поверьте, язык театра понятен всем. Смысл происходящего будет всем понятен. Это я вам обещаю. Так что добро пожаловать, 18:00, «Страна слепых», Дом культуры «Комрат». Просто приходите. Для вас время пролетит просто незаметно. И вы сами зададите себе очень много вопросов. Buyurun da gelin. Saa olasınız. Taa bir kerä sizi kutlêêrım. Spektakl geçsin gözäl hem üüsek uurda, hem dä olsun dolu sţenalar hepsi kasabalarda, hepsi küülerdä. Ölä bän sizä dua ederim. Saygılı siiredicilär, bän isteerim söleyim, ani bän kendim çok hodullanêrım, ani bizdä Gagauziyada var ölä üüsek uurda profesional aktörlar. Bän kısmetli kendimi duyêrım, açan bulunêrım onnarlan birliktä, onnar sţenada, bän dä zalda. Bu talantlı insannar göstererlär bizim kulturamızı. Biz onnara mayıl olalım hem dä, elbetki, gelelim spektakllerä hem alkışlarlan karşılayalım aktörlarımızı. Kalın saalıcaklan hem dä buyurun spektaklä, saygılı siiredicilär. Saa olasınız. Saa olun sizä dä. Sezonunuz ölä çok gözäl hem üüsek uurda geçsin. Saa olun. Saa olun.